Today, what are we doing? Soup. Okay. Yog lawm, peb yuav ua Suav cov soup uas lawv hu tias egg flour soup no na. Cov no mas nws qab heev, yog me nyuam yaus lawv qhov favorite kiag na, lawv nyiam tshaj plaws. Ua ntej tshaj plaws no, koj yuav tau muab cov carrot thiab cov taum no coj los hau ua ntej, mam li tso lwm yam tom qab na. Tsis tag li ntawd, peb haj tseem yuav tau nej, yog yuav ua hauv tsev noj yuav tau siv cov nceb no los rau rau thiaj li qab heev na. Cov cw ntawm no, tej tug loj loj li no koj yuav tsum tau muab hlais ua li plaub ya na, plaub toom na, ces koj mam muab hau, vim rau qhov cov soup no nws yog tej qho piece me me ais na yom, koj tau muab ua tej piece me ais thiaj li hau thiaj li qab na yom. Ces yog yuav tsum tau muab hlais ua li no ntej mam hau na. Nyob ntawm cov nceb no yuav tsum tau muab hlais li ob nti no pov tseg es yuav yav pem xwb, thiab yuav tsum tau coj mus yaug dej ua ntej mam li coj los tso rau hauv na. Coj mus yaug dej tau lawm na. Ntawm no yog ib lub tais qhuav thiab rab diav. Kuv yuav muab li ib khob dej coj los hliv rau hauv thiab yuav muab cov tapioca flour, yog tus Buddha brand no coj los do ua ke kom mix zoo ib pliag mam li siv rau hauv lauj kaub na. Hais txog ntawm lub qe, koj yuav tsum tau siv qhov dawb xwb, txhob siv lub yauj na, txhob siv lub nkaub daj na. Vim li cas? Vim hais tias peb yuav ua kom tau cov soup no nws cov kua ntshiab ntshiab dawb dawb na, es yuav qhov qe dawb nkaus xwb thiaj li qab os. No yog cov khoom uas yuav coj mus hau rau tom lauj kaub, tom qab uas hau cov carrot thiab noob taum siav lawm na. Thaum cov khoom kuv twb muab thaij rau nej saib tag puag ta ntawd na yom. Thaum koj npaj tiav tag ces coj los hau xws li ntawm no. Muab nceb tso rau hauv ua ntej, ces koj mam li muab cov cw uas twb muab hlais ua plaub txoos ntawm na, me ais ntawd na, coj los tso rau hauv thiab, ces koj mam li muab do ib lwm tag. Thaum koj do ib lwm tag ntawd lawm, ces koj mam li rau me ais ntsev. Kuv rau li rab niag diav me ais, ob diav ntsev rau. Ces koj mam li muab cov niag los dis uas yog chicken broth ntawd na, ua ib tug poj niam qaib ntawd na yom, koj mam li muab cov ntawd los ces koj mam li rau ob diav, ob diav me ais xwb os, cov diav me ais xwb na. Yog lub hwj zoo li ntawm no na, tso ob diav me ais ntawd rau hauv. Tag li ntawd ces koj mam li muab do, muab hais los tias ob diav ntiav me thiab, me ob diav ntsev me thiab ob diav cov los dis me ais no mas yom. Koj muab do tas koj mam li tso cov niag tsi tapioca starch flour ntawd tso rau na. Cov ntawd kuv twb muab tauv dej ua ntej li puag ta twb qhia rau nej lawm. Koj mam coj los tso rau, koj mam ntsuas seb koj nyiam nplaum npaum li cas, nws yuav show tias nplaum npaum li cas hauv koj lauj kaub lawm. Ces kuv yuav li no lawm xwb, nws nplaum txaus rau kuv lawm. Nws twb cab sab nplaum li no lawm ces yuav li no xwb yom. Thaum yuav koj tos ib me pliag li ob peb nas this ntxiv ces nws yuav zoo nkaus li tias nws twb siav lawm na. Ces koj muab do ces nws siav no lawm ces kuv noj li no lawm xwb. Nws ua yooj yim xwb puas yog? Nej twb pom lawm, yooj yim xwb yom. Kuv ua tau nej yeej ua tau ib yam. Tom tab laj mas lawv ua kua no ntau thiab lawv tsis tso khoom ntau li no ces koj noj tsis txaus siab kiag li. Thaum tiav lawm kuv thiaj li rau ib tag los noj thiab qhia rau nej saib hais tias nws zoo li cas thiab nws qab heev. Yog yus ua yus muaj peev xwm tso tau cw kom ntau thiab ntxiv nceb rau kom qab, thiab ua kua tsawg tsawg thiab ua nplaum nplaum ib yam li no nws qab kawg nkaus li. Yog hais tias yog leej twg nyiam thiab no ho sim mus ua, nws qab heev. Yog tej yam khoom tsawg tsawg thiab koj tsis siv ingredient dab tsi ntau rau hauv, tsis nij khoom no ntau yeej ua tau noj lawm thiab. Yog tias nej ua tau li no noj nej cov me nyuam los